A verdad, onte non xoguei e estouno notando, é dicir, teño ganas de seguir, o que pasa que non sei o que me vou atopar. O problema é explorar agora mismo, o sea, 31 horas xustas creo que vin, xa non sei. O último día deixeino aquí porque a idea que tiña era facer outros cuantos tries aquí ca mosca besta. Pero ahora tiña planeado, como se ve no título do stream, explorar máis. De feito, mentras editaba algúns dos vídeos que xa fun subindo a YouTube, ocorréuseme explorar algunha zona por aquí. O que pasa que aquí creo que non sei se podo chegar. Pero bueno, cuestión de ir mirar. Pero creo que vou facer uns tries primeiro simplemente como quecemento. Quero volver a facer uns tries ca mosca besta. Así, a modo de quecemento. Levar unhas cuantas toñas e ir quente xa pa outro lado. Porque teño claro que me van dar por saco outra vez. Pero bueno. É casi como o bicho este. Non sei si... Nah, estaba buscando se había máis para recargar enerxía. Seda. A este fillo de... Rastrear. Ah, bueno, este é pa mosca besta. Eso sei que está aquí, non o necesito rastrear. Vale. Vale, vamos a levar unha humillada outra vez. Que ben empecei. Uf. Vamos con calma. Ya. É que é moi fácil con ese dano, como te despistes un pouco, tío. Vale, foiseme aturdir aí arriba, tío. What? Vou ir aos poucos, que non teño prisa. Corre. No, este bicho jódeme. Vale. O sea, o principal obstáculo que teño agora é ese simple bicho que invoca, chavales. Vou ter que usalo, reservar seda pa botarlo. O problema é que además ya tiene, porque... A ver si quero por aquí. Porque tende a fallar ese ataque contra ese bicho. Polo menos outro día fallaba. Hostia, que é verdad que teño eso. Hostia, é verdad, non cambiei o ataque, tío. Podo atravesar con esta mosca besta? Teño que probar. Merda. Sí que podo. Vale. Vale. Hostia, vaya. Vaya macada acabo de ter aí. Matei un só. Vale. Bueno, esperade. A ver, gústame este ataque que teño agora, pero vou cambialo un momento. E teño que lembrarme que tamén teño isto, que me pode vir ben pa esquivar cousas. Aínda que non sei se aquí me convén xogala pola puta lava, pero bueno. Vale. Merda. Saltei demasiado apurado. Aí púxenme nervioso. É que a mitad das veces morro por poñerme nervioso, é increíble, tío. Non é que morra porque sea difícil per se. É porque me poño nervioso. Bueno, non é novedad, pero dáme rabia ter ese hándicap de cagarme encima, basicamente. Teño que ter máis confianza, pero non. Ves. Xa caguei. Hostia, pensei que atacaría máis alá. Hostia, que pode introducirse na lava. Vale, isto acábame de enseñar unha cousa. Cago no... Vale, xa morrín porque estou calculando moi mal os saltos en esta vez. Este try foi fatal, eh? Porque calculo mal o salto. Increíble. Bueno, vamos a ver se me centro un pouco. E se perdo demasiado, pois marcharei a explorar como comentei antes. Hello. ¡No! Cagueime encima outra vez. Cagueime encima outra vez, tío. Joder. Cagueime encima outra vez. Que me dá rabia porque é cagadas de eso, de cagarme encima. Non porque sea difícil. Ai, mi má. A ver, o problema é cando veña o bicho ese, está claro, pero... Vai vir aquí. Mierda, por quedar no aire demasiado tempo. Ya, como me acaba de joder? Uf. Sei que morría. A lava. Ahora cagueime encima. Quedóuseme sin chan. Quedei sin chan. E non falo de personaxe. Hostia, que putada, chavales. Quedei sin as chan. Vaya xogo de palabras, sin chan. Ai. Que rabia, chavales. Non quería facer eso, pero vale. Dios. Me cago encima seguido, tío. É increíble. É increíble, chavales. Acabas de quedar bien. Téñome que curar porque son imbécil. Cagueime encima de novo. Estaba indo ben e cagueime encima. Estaba indo ben e cagueime encima. Cagueime encima. Again. Ah, cagueime encima again. Cagueime encima. Ai. Teño que usar tamén trampas, porque así a fago, non estou aproveitando o amuleto do veneno, se non as uso. Se non podo levar a da lava, a da que me dá resistencia, non? Ui. Que me cago encima, tío. Cago en Buda, tío. Bueno. Uf. Oh no. Incendio boca 2. Incendio boca 2. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Really, man? Fucking really, man. Fucking really. Me deixa usar a trampa? No. Esto ten que ser unha especie de coña. Incredible, tío. O problema non é o boss, o problema son os bichos que invoca, tío. Non podo lidiar con dous. Un podo deletear, pero dous é unha mierda, tío. Eso xa me frustrou demasiado. Vou ter que explorar e relajarme un pouco. Porque agora xa non son merda, tío. É que agora estame tocando aquí arriba. Manolo cagada. E acerqueime demasiado a él. Vale, vou dar unha volta. Está claro que aquí non fago nada. Aquí estou facendo o imbécil. Creo que vou ir a... Vou intentar ir aquí mirar unha cousa. Bueno, hai dúas cousas que quero ver realmente. Vale. Ahora vamos aquí. Que recordos. Quero mirar se aquí hai algo. Ui. Me parece que aquí hai algo. ¡No! Oh. E no descubrimento. Vale, aquí non hai nada e aquí xa tampouco. Vale, non é aquí. É aquí logo, no? Que en teoría hai algo aquí arriba, pero non vexo como vou como. No. Non vexo a forma de romper esto. Entonces, deixádeme poñer unha marca aquí. Porque aquí está claro que non se pode pasar de primeiras. Gran porta. Vale. Sei se me sale máis a conto collelo o choio pa aquí. Bueno, ahora que estou aquí, sería un pouco matada, quizáis. A ver, Horny. No, ma... Casi caio, tío, me cago en Buda. Bueno, non tiña que subir arriba de todo, ahora que me dou conta, pero bueno son así de gilipollas. Vale. Bueno, que aquí hai un banco. Vale. Podo ir aos talleres inferiores tamén. Pero claro, creo que vou ir arriba primeiro, explorar aquí unha zona. Bueno, se non caio. Vale, vamos seguir subindo. E había un banco, non? Correcto. Mais estaban os balnearios. Xa non está aquí o chino. Bueno, cando ten la cura sale arriba. Vale. Vale. La losa. Vale. Anda, vai. Ai, toquei sin querer dous. Ai, da igual. ¿Y ahora qué? Pel de corazón de engranaxes. Parte dun corazón mecánico que contén un intrincado mecanismo de rodas e reguladores. Isto non sei se lle servirá a algún NPC. Igual ao arquitecto este. Bueno, algunha cousa será. Pois, momento queda aí. Manolo dudando demasiado. Vale, por aquí. Oh, mira onde está. Este non era o que estaba. Grindle. Bueno, eso que pasa, o que lle pasa aos matóns cando van a por un pobre Grindle. É un final ben merecido, vaya que sí. Oímos que esta vella ciudadela era agradable e tranquila, tiña cousiñas a rebosar, pero que pasou? Por que está chea de matóns entrometidos? Yanara. A criatura que ronda este lugar axítase, Radonzuel. A casta da cidadela deambula ahora polos salóns. Farías ben en irte sen demoras se queres sobrevivir. Que? Estás de broma? Non quedarémonos aquí hasta que terminemos de roubar. Debería ser ti a que se fora si tanto medo tes. Oe, levas un tempo arrastrando por este vello lugar polvorento, e debes de levar moitas cousiñas contigo. Deixa a este pobre bichiño birlón e botar un vistazo. Dálle un sopapo, aí está. Que inesperado. Pois gárdate a túa asquerosa basura. Toro, toro. Non nos iremos hasta que terminemos de roubar. Vaite ti se tanto medo tes. Toro, toro. O que tes é meu, cariño. O que teño, tomareino, cariño. O que teño é meu, cariño. Tes é meu. O que tomo é meu. O que teño é meu. Bueno, está claro que este fulano non vai cambiar. Aquí xa estive. Really? E veo detrás miña. Cago en su madre. E vou morrer. E vou morrer. Claro que sí. Cago na puta Virgen Santa María de Deus. Bueno, podo ir por aquí. Vou recuperar seda. Me tirouse abaixo, lolazo. Lolazo. Un banco. Vale. O sea, que hai un banco aquí. ¡Eh! Que se me apagou o mando. Ah, Buda. Eu dicía, non se me move o personaje. Quedouse o mando apagado. Cago en diola, pois nin conta me dei de que se apagara. Vou cambiar as pilas, tal. Estaba nada de morrer. No, esto se move. Uy, uy. ¿Habrá algo aquí? A ver. Vale, vou ir ao baño, porque vaime facer falta. A one moment. Vale, vamos a continuar. Da que vai haber liada. Hostia, aquí xa non hai mapa. Altos salóns. Estos son cadáveres? Umai. Bicho novo. Oh my. Os cartos pónense a verga. Aquí non hai mapa, estou desorientado. É que me vai facer falta aí o doble salto. É que non me repón seda cando pego aos robots. Estou en problemas ahora. A ver. Va. Igual teño que retroceder, eh. A ver, por favor, Hornet, centra. Paso de ti, amigo. Ah, claro, por eso me quedo sin seda. Ahora entendo. Merda, tío. Cago en Buda. Vou marchar. Porque aquí vou morrer outra vez. E vou perder pasta. E non quero perder pasta. Aí que me quedou unha zona aí sin explorar. Unha cagada que me quedara eso sin explorar. Hostia, mira quen está aquí. Ritalla! Au. Espera un momento. Estoy aquí. Como subo? Vin de arriba, realmente. Como subo? Hostia, vaya liada. Non, ahora non dou subida. Tería que ir por abaixo. Vale, aquí vou a donde quero. Aí vai pola. Como odio ese do cascabel, eh. No, tío, odio ese bicho. Uf, menos mal. E aí vai haber un do cascabel, ahora que me lembro. Ai. Vale, vou baixar. Aquí non xa acabei. Non teño que subir para nada, creo. De momento. Vale, déxame guardar aquí. Vale. Xa teño bastante pasta, eh. Joder, que rápido se consiguen pasta nesta zona, tú. Pois vou coller o ascensor ese e asegurarme de non perder a pasta. Ada! Lila Slim. Sí, se me vale a pena comprar aquí esto. Oh, yeah. Cuatro, cinco, 100. Se está perdiendo 100, da igual. Prefiero perder 100 a perder a casi 800. ¿Dónde está Bosque Coraza, Gran Guía? Estará aquí o chino. No. Non sei de onde vén sendo esto. Non sei se é o primeiro santuario. Tarao, que teño sede. Vale, onde quería ir. Aí é aquí onde... Hostia, aquí hai misións. Non sei, síntome está indefenso, por eso non podo. Cando chego peor debemos estar preparados. Traen os fieles dos bichos do coro. Se os cuchillos son afiados e fortes. Ahoy! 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 Viron á vella murciante peregrina xubilona vagando polos canos corais, pero nunca chegou hasta aquí arriba. E lle pasou algo de terrible. Ahoy! Que lle pasa a ese? Ahoy! 30, non es? Vaya. Ahoy! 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 Oh, cacho. Mira, aquí conseguiche na campaneira. Tal como predixe San Antonio, o Pacífico está agora plagado de todo tipo de morraio. Temos o comezo dunha pequeno asentamento dos apiñados alrededor deste vello santuario. Cadestre. Os bichos son vítimas da cidadela e de súa insinxa atracción. Este lugar atráeos hacia os seus faces para devoralos por completo. Rondaga. Si vexas e os como vexas non é máis que unha gran mentira dolorada. Bueno, ao menos estos poucos rezagados poden disfrutar dun momento de seguridade. Vamos neto. Que di que quiero. Campaneiro, pode que penses que son un lerdo, pero entendo que este lugar teñen bos sentidos. Trouxenche hasta aquí, desde máis alá da fronteira da nosa terra. Cadastro. Correcto. Quen agarda no alto da cidade chegue... Quen agarde na alta cidade chegue a este reino gracias á súa espera. Agora quero corresponderse á vida. Ah, Elos. Os desafío, ben dito, espera de desafío. Só espero que non traigas máis dolor innecesario a estes insensatos pequenos peregrinos. Natamis. Xa o fixeches, campaneira? Os meches ao fondo, descubriches as punhas da decisión que fixo caer tan baixo este lugar. Da, fenestra. Se te freres esta cidade e a súa seda, cuidado, entonces si, agora conozo o seu inicio. Na sala de abaixo vino claro, as cascas paucas e moitos instrumentos de tortura, máquinas para inculcar fío a un vello para prolongar a súa vida. Si, eso é en parte, pero hai máis que todo iso. Imagínaos metendo a seda nas súas corazas, a loucura que se apoderou deles. Vida eterna para bichos mortais. Logo pensa en canto durou isto. Hirunare. Fillos nacidos deles, de todos os peregrinos despois, a seda penetra profundo nas súas corazas deste reino durante xeracións. Non é de estrañar que os bichos de tela afastara foran presa fácil dese fío embruxado, solo tiñan que buscar un pouco para chegar a eles. No, Zobo. Ahora velos, campaneira. Estes pobres peregrinos todos atados de nacemento polo sistema do noso mundo, agora atrapados na súa nova rede maldita. Que al menos estás libre dela e o libre de sacudilo todo, si así o elixes. Sagrado. Non creas que non o vin, campanera, estuveches axudando moito, tanto aquí como abaixo. É unha estrana labor a que estás vendo todos esos bichos salvados de ser desconocidos. Acaso resulta estrano? Encontrei certo consuelo no servicio e as recompensas de dir resultáronme ser de axuda na miña viaxe. Si, pero non corresponde, verdad? Veo ben o que eres, unha tecedoira máis. Todo isto está por debaixo do teu status, non é propio da túa clase cuidar de nós, seres inferiores. Quería dicir o mismo de ti, que aínda elixes permanecer encapuchada. Te fas pasar por un simple peregrino, non crees que xa é hora de deixar ese teatrillo? Oh, cacho. A medida seas, permíteme a un bicho o seu pequeno disfraz, queres? Foi agradable xogar ao sencillo, eu non estaba pedindo un cambio que pareces insistir en causar. O cambio era inevitable, chegara eu ou non. A monarca vai a despertar, os seus fillos esténdense lexos. A miña presenza solo acelera o inevitable. E que esperas conseguir? Planeas usurpar, queres convertirte na nova reina por encima de todos nós? A nosa esperanza solo para acabar ensartándonos a todos na túa propia rede maldita. Sin duda iso é o que fan as tecedoiras e os deuses. Brondaga. Aquí yacen as forzas dos desetados, os desilusionados e os consumidos. É un lamentable asentamento o que convocaches, señorita Campana. É maldita molestia para mí, non creo que teñamos máis que ofrecer, nin sequera esperanza. Brondaga. Vaya charla. Bueno, teño un asiento fora. Oh, boy. Elixeunos, non? Concedeunos un pouco máis de vida, pero quen sabe con que fin. Oh, boy. Ah. Ah, Elos. Vale. Aquí estaban os meus amigos. Eu non podo saltar alto. Fuck my life. Cago no bicho da virgen. Como o odio, tío. Gracias. Claro, non podo ir polos lados. Vale. Ah. Vale. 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 Calor. Había unha misión que era nesta zona, creo. Dá caza aos bichos do coro que levan alfileres de Cidadela e consigue alfileres finos. Busca restos da comandante Xuliana e localiza. Xuliana víronya por última vez nas cámaras corais inferiores. Igual está por aquí. E vou aos talleres. Non quería caer aquí. Aquí parece que non está. Madre que me pariu. Pensei que iba a subir a escaleira. What? Bugueóseme. Non me curou. What the fuck o show? Vou guardar este banco. Arma común de tela pastada, aínda en bo estado a pesar do seu largo uso. É unha varilla de metal de experta elaboración cunha punta afiada. Vale. Ah, está aquí. Xubilana. Oh, que desenlace. Temía que solo eu quedara corda en este lugar. Parece que a sorte desta vella bicho está... Aínda non se agotou. Foi máis sorte o que me traixo aquí. Prometín o desexo de bichos preocupados pola túa seguridade. Recoméndoche que vaias con eles agora, xunto á vella campana. Alí fórmase un pequeno asentamento e a campá, despertada de novo, parece alexar os peores perigos da cidadela. Bueno, alexar. Un asentamento neste lugar tanto tempo embruxado. Estás dicindo mentiras, querido. Bueno, supoño que non hai moito perigo en ir e ver a verdade por mí mesmo. Desexo concedido. Parte entón, querida, déixame recoller as miñas cousiñas. E ese acento que dis ten moito sabe, poderei facer negocio por civilizacións e adeus. Pois si, o que dices son as miñas, podes cambiarlas por teus personas as bendicións e adiós. Vale, tería que ir alí pa facer o intercambio ese logo. Máis oscuros que nunca. Largos e solitarios salóns. Reúne o que poidas de luces regadas. Ocúltate visión sagrada. Máis oscuros que nunca. Máis solitarios salóns. Vale. Vou ir por aquí. Ah, sí, é aquí. Mira, estaba cheno aquí. Ahora, espera que nos encontremos aquí, doncella vermella. Subir por fin ás alturas da cidade e estar entre tantos dos meus irmáns e irmás é unha verdadeira bendición. Sí, unha bendición. Tu voz oculta certa vacilación nesa creencia, pequeno peregrino. Xa viches a realidade deste lugar resquebraxado. Que opinas de verdade? Non me creo escéptico, a cidadela é un lugar sagrado, sorprendente e vasto máis alá das miñas tolas esperanzas. Pero aínda así un doloroso silencio inunda os grandes salóns e vexo o sufrimento nas sombras alá onde miro con demasiada medo e dor. Por que se permitiron estas cousas no noso paraíso? Acaso os meus irmáns non se ganaron xa a súa santa recompensa? Este lugar é sagrado, sí, pero preocúpame o sufrimento dos nosos compañeros peregrinos, moitos están feridos ou agotados. Os estudos e profesores curaranos, pequeno. Se queres axudar aos teus compañeros, podes empezar por atender as súas feridas. Os simples trapos que se encontran polo asentamento servirán de vendas. É unha idea excelente, doncella vermella. Normalmente pensaría que con unha canción bastaría, pero sí, sen duda, requírese dunha acción máis directa. E aproveitar para proporcionar os materiais, alabado sea este lugar santísimo. Non temades, irmás. Se traballamos duro e mantemos a nosa fe, a cidadela proveranos. Non teño ningunha dúbida. Hola de novo, querida. Parece que ambas chegamos hasta aquí sanas e salvas. E que sorpresa descubrir que dicías a verdade sobre este lugar. O sitio como este é unha cidade agradable, seguro con tantos bichos coa mente intacta nunca vin nada igual, nin sequera o imaxinar. Facilita moito o intercambio das miñas cousas bonitas. Ao fin e ao cabo, quero ter montóns e montóns de rosarios cando finalmente me fallen as forzas. Un artigo estupendo para os escaladores. Con esto entre as túas garras poderás pegarte ás paredes todo o tempo que queiras. Un fragmento de máscara, unha chave sencilla, extensor de carrete. Podes desbloquear un carrete ben largo con esta estupenda ferramenta. A compra perfecta si pensas acaparar un montón de seda. Vale, vou comprar esto para empezar. Déxame probar ahora. Oh, yeah. Mano. Vamos a gastar rosarios, que pa eso son. Mano. Mano. Non me chega pa chave. Mano. Ahora sí. A lousa. Vale. Bicho novo. Servo pavimento da lousa que aporta máis probabilidades de gancho. Pequeno autómata con unha braza línea de de chama. Nacido consigo solo para traballar hasta que os tempo endurece os seus membros. Sea misericordia que este construto non saiba nada da realidade da que carece. Restos de bicho dunha cidade poseído por rastros do sede. A cáscara azota salvaxemente os seus múltiples fieles atrapados dentro do seu fío. Estilo dourado do corno servente directo dos directores da cidadela. Maestro, comandante do coro de altos salóns, capaz de combater e comandar moscas mecánicas con movimento de súa batuta. My God. Ah, mira, hai unha estación aquí. Un problema. Encerrou ca marca da apóstata. Oh my God. Non é en vango por aquí. E aquí fai frío. Que recibes dano por estar aí. Está roncando alguén aí. O sea que se estou nesta zona de frío moito tempo, recibo dano. Entendo. Hostia, vale. Entendo que non debo adentrarme aí de momento. Manoxo de fragmentos. Gracias. Vai va. Ah, matei ao bicho que estaba debaixo. Pobre. Hai unha pulga por aí. Me cago nas trampas da vida. Bueno, podo ir pola estación, é verdad. Estou vindo para atrás. Aínda me cunde máis ir á estación. Cousa. Alí era unha nova zona, se non me equivoco. Ah, vale, aquí é donde me facía falta. Vale. Núcleo mecánico. Mapa del núcleo mecánico. Wow. ¿A dónde se supongo que estaba? Era visto. Hostia, quedan dous. Fuck my life. Lo lazo, lo lazo. Lo lazo, lo lazo. ¿Cómo me mata ese bicho así? ¿Por qué me hace qué? What the fuck, man? What the fuck, man? Fámolle daño que non son capaz. Joder, chaval. Keska. Heska. Karkarena. Que madre que lo parió. No me jodas. Ah, no. La Virgen Santa María de Deus. La Virgen Santa María de Deus. Ui. What the hell? Buah, este home. What the fuck is that? Sabía. GG. Téñome que curar. Cago na puta mierda de ruedas. Non vexo un carallo. Ah. Aí non hai ningunha recompensa. The hell, man. Voces susurrantes. Cilindro metal reforzado con valoración de sonido. Cilindro pode reproducirse no tobogán. Porta un valioso cilindro, debe dalo, compartilo, garra a garra. Guardián das bóvedas Cardinius. Marsala, este guardián das bóvedas otorgará a súa sabedoría só un pouco, unha pizca, un atisbo dos entendementos sagrados da nosa cidadela. A cilindros. Ten a nos. Miofene. Así a reliquia, guardián das bóvedas, ahora cumpre a túa promesa e axúdame con túa sabiduría. Si xa de seguir a guardián das bóvedas, a súa insolencia é suficiente para traer a morte, se non o levase o norte unha afiada tecedoira. Yanara. Si que sabes algo da miña ascendencia, o sabio bicho. Si me gana o favor aquí, entón espero o teu servicio na súa eternidade. Mortas, mortas as da túa clase cruel deberían estar. É mellor que siga así. Pero a esta lle enseñar emprega as túas garras, transmitirá os teus goles na medida que os aprenda. Solo unha primoxénea debe obedecer a un guardián das bóvedas. Voces do corazadas en canto sagrado. Cadestre. Cuídate, guardián das bóvedas. Podería necesitar os teus servizos no futuro e non desexo que morreses antes de completar esa tarea. Pero non é un necio, viveu moito tempo e veu resistirse aos seus conxeres, pero non morirá aínda, mentres haxa coñecemento que buscar. É un pacto, enxendra de tecedoira, visión para nós, para os dous. Perdida na soledade e na gloria unha caída ten buratos non son estar hasta que o coñecemento dun guardián astral para a súa. Des buscar os cilindros, esos obxectos de intrincada perspicacia, atraen máis para este guardián e solo para este guardián. Pois en este día non queda nadie que posea unha mente tan sana e aguda. Megina fora. Guardián das bóvedas, busca unha medida reservada nas túas bóvedas, da orde dun coxote para abrir un camiño arriba, dime o que sabes dela. Ten a enxeña de tecedoira que era a nosa unidade sagrada, que sombríos os tempos que sufrimos para ver, sería un vil sacrificio darlles a unha forasteira. Solo o noso pontífice que viviu largo e tendido na nosa bóveda garda a melodía celosamente e codiciosamente, compartirse para o máis digno guardián das bóvedas, solo para unha verdade que se dixo haber encontrado na escuridade algo dentro da melodía, das palabras, algo que causaría o silencio. Fadastana. Non teño medo do que escoitarei, guardián das bóvedas. Se o teu pontífice e a melodía espera abaixo, encontrareinos a ambos. Hasfine. Escapa desta guarda constructiva. Non afastar ahora esta sobre esta conversión en poder. Trascende esta meta tamén. Ostras. Ostras. Será canción polo ben de nosas irmás e irmáns, descenderei á sagrada laguna, buscarei os onisas por ti, se podes por acompañar, farei 4 anos e máis. Merda. Gracias. Aceite pálido. Oh. Oh, bien. Bora. Au. Koro. Luminarat. GG. Bobo, ya. Da, fenestra. Mestre fileiro, adquirín aceite co que a miña agulla pode fiarse aínda máis. Oh, que maravilla, que desexo, roubar un regalo tan espléndido. Poucos son os mestros alfileiros de nosa era que traballaron unha vez con semellante resultado. Yeah. Bonva Nama Para agora máis que nunca, que alegría conocer este humilde artesán viaxeiro, como ese brillo que se creía perdido nestas terras. Desexo concedido. Alama. E ahora este barallo debe traballar comezou a fiar. Hola. Ah. Agulla afiada. Xa está, maravilla de tela afastada, miro como brilla a túa larga fina folla, espléndido, que os alfileres da nosa terra unha vez tuveron tanto brillo, perdimos tanto. Buenera. Servizo excelente, mestre alfileiro. Facía moito que non vía a miña agulla así, non recordaba a maestría do seu forxado. Bonva Nama Albricias, é certeiro, a túa é unha folla superior á maioría, unha das poucas que podería superar unha afiada aínda maior. Se algunha vez ten no teu lado comigo así os meus aceiros busco o meu servizo con premura. Quen sabe que forma poderíamos encontrar no máis profundo do aceiro afilada a túa alma. Vale. A agulla resplandecente, ferramenta de costura larga equilibrada de forma singular para o combate. A folla reluce máis afiada que nunca. Serra Carra. Mieszko. Finel Pinek. Luminarat. Ah, non era aquí onde quería ir. Espérense. Bueno, vouno deixar aquí porque xa se fixo tarde. Hostia, 3 horas de stream prácticamente. Estamos a 19 de setembro, 2:27 da mañá. Gracias por ver este stream e vémonos no próximo.